nggak menjadi persoalan. Cuman hansip, Pak, ya, hansip. Hansip nggak boleh. Oh. Tuh, oh saya boleh. Lu kan sendiri apa yang peraturan Pak RT di sini ketat. Tambah kontak. Bukan ya kalau umpama Ngomongnya apa Pak Amir sama lu? Katanya begini Pak Mali kalau sempat suruh ke sono gitu. Oh, ini gue rasa ada udang di balik kelapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, iya. Pak Sip, wah, Pak RT. Iya, makasih. Kalau ini lepas, ayo ini lepas, Pak. Seperti itu dia kunci. Aduh. Kan hujan-hujan datang juga Pak RT nih. Beda lo hujan-hujan kemarin. Pak Amir yang nyuruh. Banyak hujan sana. Hah? Banyak hujan. Ya bukan banyak lagi, nggak bisa kehitung. Ini mau hujan. Di sini mau hujan. Ya, di sana juga apa emang hujan, saya kata juga. Emang hujan sekarang di sana tempo-tempo kagak ini hujan. Ini bilang kayak bilang ini hujan itu barusan. Lah emang di sana hujan Pak RT, makanya bawa payung juga hujan. Namanya hujan lokal. Lah, hujan lokal semuanya. Merata Pak RT. Sama. Kalau hujan lokal mah Pak RT, di sini hujan, sono kagak. Ini mah semuanya lepek, basah semua. Hujan juga sana. Hujan. Hujan. Juga. Sama tahu Pak RT kagak denger. Ini ngomong-ngomong bukan di sini. Sono. Rem, Hah? ada perlu ya? Ini ada perlu, bener-bener ada perlu. Satu. Ame Mali. Satu nanyain KTP, duanya lagi. Sebab Pak Amir mau bayaran udah. Wah, enak dong, Pak Mali. Lu kemarin maksudnya marahin gua? Iya. Ada urusan apa? Pak Amir sama gua? Lu asal tahu aja. Gua yang kerja di sini nih, yang bayar Pak Lurah melalui Pak RT, gua yang terima. Pak Amir nggak ada urusan sama gua. Jangan ngomong lu. Bohong-bohongan. Agak Lain kali lu bicara pakai pikiran ya. Enggak, maafin Pak, maafin Pak. Pansip maafin. Bukan juga hujan. Pansip disuruh ke sono. Bang Ali disuruh ke sono. Dong. Dah. Pel, nih. Ya Pak. Ya, Pak. Sekarang ini mulai ini hari tidak terkecuali siapapun ini hari tidak diperbolehkan keluar. Oh, Bukan. bagus, Pak, bagus, bagus. Itu baru peraturan, Pak. Ini berikut saya, Pak. Ini kan nggak menjadi persoalan. Cuman hansip, Pak, ya, hansip. Hansip nggak boleh. Boleh. Oh, Tuh. Oh, saya boleh. Lu kan sendiri apa yang peraturan Pak RT di sini ketat. Tambah kontak. Bukan ya kalau umpama Ngomongnya apa Pak Amir sama lu? Katanya begini Pak Mali kalau sempat suruh ke sono gitu. Oh, ini gue rasa ada udang di balik kelapa. Barunya kemana itu? Ada juga udang di balik batu. Lah kalau batunya tenggelam. Lu bilang Pak Amir ya, gue biar begini, nih lu tahu, punya kedudukan. Pak Amir orang kaya di sana. Iya. Jangan coba-coba, gue harus datang ke sana. Jam 7 juga telat, gue nyampe ke sana udah. Bukan, saya juga jadi bingung nih Pak Hansip. Saya di sono dimarah-marahin, di sini dimarah-marahin. Kerja lu nggak benar, ya nggak boleh marah-marahin. Dong. Ya Pak, Yang ke waktu cuma 3 hari. nggak boleh keluar. Tidak boleh keluar dulu. Wah, Gua lu ngerti 3 hari. Benar Pak Hansip kalau begitu, kalau umpama memang di sini peraturannya begitu ya, saya kalau udah nyampe kemarin berarti saya nggak salah. Ini peraturan ketat. Hah? Tapi KTP nggak bisa dapet. Ah, emang belum juga rapi, belum juga jadi juga. Udah rapi, tapi Pak Amir mesti kesini. Bukan Mus Mulyadi. Pak Amir sekali lagi harus datang ke kelurahan. Telat 7:30 sampai. Nah, ya sudah. Ya kalau gitu ya saya permisi dah ya. Ya saya permisi ya. Bilangin Pak Amir jangan coba-coba ya. Bilangin. 7:30. Apa ini? 7:30 dia datang ke sana 7:30. Udah harus permisi dah. Saya permisi dah. Saya permisi dah. Iya. Bapak dong permisi. Ayo. Gitu. Kurang ngajar Pak Amir menghina Sekarang ini. Gimana Pak RT? Duh, lu terus Pak RT. Tom, Ya, ilah, lu terus banget. Tompel. Ya. Sama Bodong. Ah, Ya. Keluar ini hari ngontrol ke kampung. ya. Enggak. Malim bantu-bantu gue di sini dulu. Nah, ya Siap, Pak. Dia sandiwaranya hebat, Pak. Saya kira maaf RT, ini bukan saya tolak dan bukan saya. Dong, masalahnya dong, dong. Saya kira kalau Bodong sama Nur dikasih tugas di kampung, ke satu wibawa kurang, pengertian nggak ada. Saya kira mendingan saya aja, Pak RT. Oh, dia kurang wibawa. Iya. Makanya gue mau coba-coba pengen tahu. Iya ya Pak RT ya. Saya ngerinya nanti dia salah ngomong pada warga, apa yang dibicara tuh warga nggak ngerti. Ya kan termasuk Pak RT-nya kecewa, Pak RT. Itu maksud saya. Iya kalau gitu. Iya Pak. Ngorek dulu. Hah? Ngorek. Bukan nah iya dah kalau begitu saya yang pergi. Bersihin nono dulu bentaran. Nggak dapet duit kita udah ini. Oke. Iya Pak, jalan berda. Saya kira Bodong kan orangnya pengertiannya kurang, Pak RT. Iya kan? Saya kira kalau saya kan emang udah ketahuan masyarakat luas kenal saya. Belakang pintu paculnya. Iya biarin Pak RT saya sono dulu ya. Dan sabar dan tekun. Rayu lagi bagaimana jalan keluar. Enggak kena dirayu gua. Enggak. Ngerayu gue sampai nggak kena. Baru Segera mau itu mah tepat kupingnya tapi ya. lo baru lo umpamanya kalau peraturan ini mah lo camat sendiri berani gua ngomelin kalau peraturan salah. Kalau peraturan salah. Mending sekarang begini aja deh, bagaimana kita kalau kita laporan ke DPU? KTP ke DPU. DPU mah sampah Ya dong. elah, gini hari segala pengen jajan tahu. Lah orang lapor ke DPU udah kan tahu. Kalau lapor ke DPU itu soal sampah, lah KTP ke DPU. Apa nggak bisa ngomong jangan ngomong. Kali bisa diurus di sono. Ke PLN kalau mau. PLN. Lain lagi. Ini lagi sekarang bukan apa, lurah lagi penataran. Oh penataran ya? Penataran. Ya kan saya kata penataran. Bapak jadi budak juga. Dia kata penataran ke pasar gimana sih diajak Orang ngomongnya? penataran Bandung ya, seminggu. Penataran. Penataran. Ya, sama juga kata penataran di Bandung. Penataran di Bandung katanya. Penataran. Pulangnya hari apa, Pak RT? Jumat. Seminggu. Berarti Jumat masuk seminggu bener. Hari Jumat pulangnya. Dengan mana mungkinnya? Iya kan Jumat. Pulangnya Jumat berarti seminggu mah. Iya, masuk lagi Senin. Nah, kalau kemarin Jumat. Berarti pulangnya Jumat. Nah, kalau umpamanya pulangnya Senin mah lebih. Kalau kita tinggal bertiga-tiga di mungkin bisa. Lah orang kata iya Jumat, pulangnya Jumat juga. Aku jadi malas ngomong sama RT. Iya kalau terpikir. Dah. Memang susah juga sih manusia ya. Ya, lah budak susah juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sudah, Ustaz. Siapa? Waduh, rame. Kalau datang Pak ini kali mah. Apa, Mer? Kenapa nih? Kenapa ini? Dinginan. Gara-gara KTP ku jadi stres. Puskesmas kan belah sana. Kenapa Pak Amir? Sakit. Iya, kata meriang. Kepala gua puyeng. Panas dingin. Sedang dong jadinya ya. Ya. Gimana masa gua sakit lu bilang sedang? Panas ada dingin ada anget jadinya Pak Amir lah. Ini Gimana udah lah. Pak Amir? Udah dipikirin? Udah Pak RT. Kalau gue pikir-pikir gue mesti ngalem orang budak li. Jadi bagaimana Pak Amir? Ya saya mau ambil KTP saya. KTP, cuman Bapak KTP nggak bisa sekarang karena belum mengisi formulir. Isi formulir dulu, tanda tangan. Nanti. Formulir apa lagi? Nah ini ya itu surat kakaknya ada udah sini. Udah diberesin. Beres. Jadi nggak tanda tangan. Saya bikinin. Jadi bikinin. Nggak pernah berobat Pak Amir sakit. Duit banyak. Kayaknya bagus juga tuh. Kasih bodong aja Pak Amir kayaknya. Lah. Mau dong. Mau aja mah. Udah gak banyak nampik bodong. Ya gua mau urusan kain balik. Nggak mau? Nggak mau banget gua kalau dikasih. Mati dong. Tenang, tenang Bang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mati mendadak banyak deh. Bilang-bilang dong. Udah stempel sampai buah jeger kayak meriam jatuh. Besok. Oh, besok diambilnya. Besok pamer. Besok pamer ambil. Besok pagi jam 8 asal bunyi bek jeger pasti stempel jatuh. Kan ini hari udah ngisi. Iya, ntar lah. Nah, siang-siang Anda. Baru ngisi. Baru ngisi Kan dia perut. masuk ke ini. Kemiri putar.